Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sual, ze honó uggwá maincé, ze honó uggwá kafer, yar age kafer accíl, híbaye kufíri hálotor mazé bálai amól goijjé, kufíri hálotor mazé bála amól gorí baade, yátoba kafer, íbaye musolmanor dinoré kobul goijjé, Islam óigiyoi, mumen óigiyoi, híbaye yar age ziín bála amól ókkol goijjíl, bála amól ókkol goijjíl dé, híinor bodola ki musolman ói baade faibó náki nofaibó? Islam anór baade ziín bála amól ókkol goijjé, híin ki faibó náki nofaibó? Yíanor sombonde duwá mazahab. Ek lombóror mazé Imam Buhári, Imam Buhári hoóde zibár kitab nofoillé Muhámmad bin Ismail, te moloi no. Yárfore jumhúre ulama, jumhúre ulamaye hoóde faibó, Imam Buháriye hoóde nofaibó. Kafer hálotor mazé bálai amól goijjé dé yían musolman ói baade amól nofaibó. Imam Buháriye hoóde faibó. Te toro Imam Buháriye hoóde nofaibó, jumhúre ulamaye hoóde ze faibó. Híinor sóab faa zaibó, ajor milibó. Toi Imam Buháriye dolil adilla kobul giya, dolil adilla pec nogoré ziya. Toi kintu jumhúre ulamaye hoóde faibó, faibó dé híanor mazé ítara dolil ókkol boyan goijjé dé 500 foijjonto dolil diyé. Islam anónor fore bad baki ze amól goijjé dé yar agottú kafer hálotot, híinor sóab faibó dé híanor 500 dolil boyan goijjé. Ki loiyóre ze? Kuran ledde hádis loiyóre. Ek lombor dolil saiyúm dé añára Kuranor, "وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات." إلا من تاب, mogor ze honó uggwá maincé ki goijjé, toubá goijjé, iman ainné, amole sóliha goijjé, híbaré bodoliya diya zaibó, ziín burai asé híin loiyóre, bálai loiyóre bodoli diya zaibó. Ek lombor dolil jumhúre ulamar torfóttun. Dui lombor mazé uggwá Kuran ayat. Te baade, "ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون." Taráre bodola diya zaibó, ajor diya zaibó, ziín bálai ókkol goijjé, ziín amól goijjé híinor. Yárfor, yáni iman anónor baade insáne ziín dase yar age bála ham goijjé, híin mutabek ajor diya zaibó. Tin lomborot, "يؤتكم كفلين من رحمته." Sura Hadidor 28 lomboror ayat. Ibá ahale kitab ókkololla buli Islam anónor baade ítarare dui gunná sóab dibó hoiyé, dui gunná. Ek lomboror mazé giya yar age foóila kufír abostár mazé bálai amól goijjé dé híinor, dusra lomboror mazé óilde anónor baade. Yar baade hádis corifor mazé hoódde, Hozorote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يا رسول الله، أرأيت أمورا كنت تحنث بها في الجاهلية." Muslim corifor hádis, Hákim bin Hizamor hádis. Ibá, ya Rasulullah, añára ziín zomanaye jahiliyotor mazé ziín bálai ókkol goijjí, e híinor sóab faiyum né náki nofaiyum? Nobi sábe hoódde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسلمت على ما أسلفت من خير. Tuáñra yar age Islam kobul gorónor agottún ziín dase kiya, fecólin ziín neki ókkol asé, híin faiba. Toi hé hotálla ziín dase ki asé ziya, kúlasa, ziín hasanatul kuffar, ziín yar age kafer óibar, musolman óibar agottún bálai amól goijjé, híba din kobul goijjé dé óite óile, híyar agor ajor híin faibó. Yar mazé 500 dolil boyan goijjé. Toi nofaibó hoódde íba óilde Imam Buhári. Íbattú honókkan dolil pec gorá no zaze, kintu híbaye hotá hoóide yían eri ze dolil. Te baade kintu íbar dolil yían ki no ze, mutabor no, raje no, raje óilde yían faibó de, yían ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.